Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t ŋot kɛn kɔn rɛy ruac in dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ derɛ subscribe kiɛ derɛ jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn tin go̱r kɛ jɛn ɔ dee kɛn lɛri ɛ liŋ kɛ thok nɛn ti nath. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Ce̱tkɛ mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö Nuer Online TV ɛn di̱i̱t, ca jɛ naŋ ɛ cueer. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ channel mɛ banɛ liɛp thi̱n, mi der cuɔ̱ŋ kɛ kɛl der thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ derɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Ɛn lɛr bal iŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ca ram kɛl näk kɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn cä thiec ka̱n ɛ wän go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe, kɛ ɣöö dee lɛr in kɔn ɛn go̱o̱r kɔn kɛ, dee kɛ cuɛ wä gua̱n thi̱n kɔn go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Kiɛ lɛr in kɔn liŋ kɔn kɛ. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci nyieny rɛy cieŋ kä Pal Luɔ̱ny rɛy wec kä Wuror. Ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ ca ram kɛl näk thi̱n kä ca ram kɛl moc kɛ buɔ̱t mi di̱i̱t thi̱n. Ɛn Pal Luɔ̱ny ma̱k kɛn jɛ ɛ ŋuɛ̈ni ti ca lat ɛn ɣöö dɔ̱ŋ jiɛn kɛn kä Pathai kɛ jiɛn rɛy Wuror bä tekɛ thi̱n ɔ. Ca ɣɔ̱kɛ tɔ̱ pɛc ɛ kɛn ŋuɛ̈ni tin jiɛn kä Pathai rɛy cieŋ kä Pal Luɔ̱ny kɛnɛ Diɔr rɛy wec Gawär ka Yöt ca lat ɛnɔnɔ. Ci kɛn raan näk kä ci kɛn ɣɔ̱k ci kɛn kɛ naŋ. Ɛn ruac ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö cikɛ ŋuɛ̈ni Murleni kiɛ ŋuɛ̈ni Jɛbɛ kɛn tin na̱k kɛ naath rɛy wec ɛn wi̱ni kiɛ naŋ kɛ ɣɔ̱k kɛ buɔ̱m. Ca lat ɛn ɣöö kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ ca lat ɛn ɣöö kɛn pɛc kɛn ɣɔ̱k kɛ ɣöö tëëkɛ gua̱a̱th mi wä kɛ thi̱n. Kä cikɛ rɔ̱diɛn bar kɛ ɣɔ̱k duundɛ ɣöö ka̱n kɛn jek. Ci kɛn ŋot rɛy wec ka Yöt guic kɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ wec mi wä kɛ thi̱n kiɛ wec dɔ̱diɛn mi wä kɛ thi̱n ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat inɔnɔ kɛ ɣöö kɛn cikɛ ɣɔ̱k ci kɛn kɛ naŋ. Ɛ ni ɛ rɛy Jɔŋley kä ruaadɛ, kä ɛ rɛy Wuror bä kä ruaadɛ, ɛ jɛn gua̱thdan ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɛ thi̱n, kä ca lat ɣöö kɛ Nuääri kä rɔ̱diɛn kɛ tin kɔn tin ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk kä kɛ. Kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn tin gua̱a̱r naath näk kiɛ, pɛc kɔk, ca lat ɣöö kɛn kɛ ŋuɛ̈ni Nuääri, cikɛ ŋuɛ̈ni Murleni, ca ruac ɛmɔ lat rɛy wec kä Wuror, kä Pal Luɔ̱ny gua̱thdan ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. A jɛ lɛ dan di liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ɛ ji̱ ram a ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. A jɛn gua̱thdan di kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal.